Ya nshuti bakunze musozi mudukurikirana muri ahantu hatandukanye, ndakwibutse ngaha ni kuri Burundi Heroes TV canke Al Burundi canke +257 TV. Ushaka kudukurikirana vyoroshe, uca kuri izo mbuga. Uyu munsi rero tubazaniye ibintu bigiye bitandukanye. Murabizi ko twama twabazaniye ubusha bwinshi butandukanye. Ndakwibutse ko madame wawe namba atazi guteka canke wifuza kuzozana umugore azi guteka, nta handi woja atari muri Académie de la Cuisine Gastronomique. Mbega ni hehe kuri Académie de la Cuisine Gastronomique? Ni mwijabe, Avenue de l'Imprimerie, nkuko muhabona. Ugeze ngaha kuri iri shuri, Lycée de la CPB Ntahangwa, naho nyene uba washitse. Eka uca winjira muri bare yitwa Mikal. Umaze kwinjirayo, uhasanga abantu benshi bariko bariga ibintu bigiye bitandukanye bijanye n'iki? Bijanye no guteka. Madame wawe ntazi guteka, mama wawe cyangwa se wumvise afise akadéfaut ko guteka nabi, eka ntihagire ahandi uja utegiye muri Académie de la Cuisine Gastronomique. Hari umwigisha asanzwe abyigisha, yabinonosoye kandi ku rwego rwo hejuru. Eka si wowe wenyene, hari n'abandi bigisha basanzwe babikorana, bamwe muri bo bavuye hanze kandi babifisemo ubuhanga n'ubumenyi bugiye butandukanye. Ni kuri Académie de la Cuisine Gastronomique, aho wiga kwitekera imfungurwa, ukiga kwitekera imfungurwa zishobora kuba zoguha amagara meza. Mbega wari uzi igituma utavyibushe, cyangwa se uravyibushe naho ufise umuvyibuho ukunaniye, ufise umuvyibuho urenze, icyo bitwa mu gifaransa obésité, mu kigega baca bitahura obésité androïde canke gynoïde? Ni kuri Académie de la Cuisine Gastronomique, nkuko muhabona twashitse. Bakwigisha ibijyanye no guteka, bakwigisha ukuntu woteka imfungurwa zotunga umubiri wawe. Niho honyine ushobora kuba kwironkera n'impamyabushobozi ushobora kuba wodepoza mu yandi makungu hose. Eka iyo mpamyabushobozi ikagufasha no gukora cyane kugira ngo ushobore kuba woshika ku ntego wipfuje. Iraguha ayo mafaranga bitewe n'ukuntu wayikoresheje. Ni kuri Académie de la Cuisine Gastronomique, iyi niyo programme yabo. Imfungurwa zo guteka ni uburyo bwinshi bwose wifuza guteka. Bakwereka uburyo bwo guteka uri muhiri wawe, bakwereka uburyo bwo guteka indya z'abashitsi, bakwereka uburyo bwo guteka umukuru yaje kukuraba. Ni kuri Académie de la Cuisine Gastronomique, ni mwijabe, Avenue de l'Imprimerie. Ugeze ku ishure bitwa Lycée de la CPB Ntahangwa, uca uhabona akabare bitwa Salle Michael, uba washitse. Ucubona icapa cyanditse ko Académie de la Cuisine Gastronomique. Muri kumwe na Burundi Heroes TV na Al Burundi na +257 TV. Murakoze kudukurikirana.